Tere telesõbrad, uudiseid ka! Jaanuaris kolib kanal 11 teise levialasse. Kui näed täna vaid viite tasuta kanalit ja tahad kanal 11 edasi vaadata, siis liitu Starmani Zoom TV-ga. Zoom TV-ga näed oma lemmiksaateid ka pärast 2. jaanuari. Kanal 11 staarid Oprah, stiilikuru Kokk Van ja superkokk Nigella ootavad sind Zoom TV-s. Starman. Miljon põhjust kodus olla.